Hai sahabat dekat Rumah Sakit Kasih Ibu, mari kita bahas etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Yang pertama, jika Anda akan batuk atau bersin, gunakan lengan atas bagian dalam. Ini membantu mencegah penyebaran kuman. Yang kedua, gunakan sapu tangan atau tisu. Setelah digunakan, buanglah tisu ke tempat sampah. Yang ketiga, jika Anda sudah menggunakan masker, batuklah ke dalam masker tersebut. Pastikan masker tetap terpakai dengan benar. Selalu budayakan mencuci tangan. Cuci tangan Anda dengan air mengalir dan sabun. Biasakan mencuci tangan dengan sabun, ini adalah langkah penting untuk menjaga kesehatan. Atau bersihkan dengan alkohol scrub. Terima kasih telah menyimak, marilah kita jaga kesehatan bersama.